Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, sadatina Alawiyyin, sadhâjâ para habaib, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi, kong-langkong ajunan sè molja Al-Habib Ja'far Assegaf, ajunan sè molja Kiai Sanin Irsan, ajunan sè molja Kiai Haji Husnan, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, tor ajunan sè molja Kiai Haji Abdus Sakur, tor sadhâjâ para habaib, para masyayikh, para kiai, para asatid, sadhâjâ ustad, ustadzah, sadhâjâ musyrif, musyrifah, sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma agungngèpon tong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor to'at abdhina dâ' para ajunan sadhâjâ. Sè jhughâ abdhina amolja'aghi sadhâjâ aparatur pamarènta, otama'èpon Bapa' Kapala Dhisa, Dhisa Besoka. Tor jhughân sè abdhina hormati sadhâjâ Majelis Sholawat Al-Abrar, tor sadhâjâ para rabu, hadirin wal hadirat, sadhâjâ wali santri, wali murid, alumni, simpatisan, santrè aktif rahimakumullah. Kaulâ pindhâ ka bâbâ, ta' aman sarong. Alhamdulillah, è bâjâ sèyang menjelang sore arè samangkèn kaulâ ajunan ètakdir sareng Allah, èyèdinin sareng Allah bisa tapangghi neng è sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Sèttong tempat sè èridhâi sareng ajunanèpon Allah dâlem rangka acara haflatut takhrij, otabâ sè biyasa èkennal haflatul imtihan. Malar moghâ pa-ponapa sè ampon èkaollè sareng potra-pottrèna panjhennengngan è lembaga pendidikan, è madrasah sè bâdâ è ka'dinto tempat, adhâddhiyâghina èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Tor malar moghâ bisa'a èghuna'aghi nalèkana dâpa' ka masyarakat. Amin. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, singkat pamator, karna ka'dinto dhâbuna ghi' bhuru marèn ghi' bâdâ karnaval. Dhâddhi, yang ditunggu-tunggu bânnè pangajiyân, tapè marèna ghi' bâdâ ul-daul, ya, Bang. Bâdâ karnaval. Perlu kita ketahui bersama bahwa erruh ka'dinto berkelompok-kelompok. Al-arwah junudum mujannadah. Erruh ka'dinto para rabu berkelompok-kelompok, sami sareng pasukan-pasukan perang, bâdâ kelompok-kelompok masing-masing. Fama ta'arafa minha i'talafa. Maka barang siapa yang saling mengenal di antara ruh itu, i'talafa, akan saling mencintai dan akan saling menyayangi. Sekalipun tidak pernah bertemu secara langsung, tapè ka'dinto tetap akan saling mencintai dan akan saling menyayangi. Wa ma tanakara minha ikhtalafa. Maka barang siapa yang saling memungkiri di antara ruh itu, ikhtalafa, tidak akan pernah bertemu. Dhâddhi, panjhennengngan sè hadir ka ka'dinto tempat, wali santri, wali murid, masyarakat sè akompol ka ka'dinto tempat, sè lebur ka pangajiân, lebur maos shalawat bersama-sama kadhi ghi' bhuru, berarti erruhna panjhennengngan ka'dinto akan menjadi satu kelompok sareng orèng-orèng sè bhâghus, è dhunnya dhâr mèlo barokana, neng akhèrat dhâr èpapolonga bân Allah. Ngaollèya sèttong nè'mat sè lowar biyasa, sè dimma nè'mat ka'dinto para rabu, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas oleh hati. Amin. Nah, tentunya semua nikmat ka'dinto para rabu akan bisa kita gapai, akan bisa kita peroleh asalkan kita dekat dengan Allah. Sambungan ka Allah luar biasa, ka Rasulullah luar biasa, bân jhughân sambungan ka ru-ghuruna jhughân kodhu luar biasa. Ghulâ pas èmot. Bâdâ sèttong carèta è dâlem sèttong hadis sahih. Pernah dhimèn bâdâ duwâ' sahabat ka'dinto tapangghi, di antarana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sareng Sayyidina Hanzalah. È nalèkana Sayyidina Hanzalah ka'dinto tapangghi sareng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Hanzalah ka'dinto aparèng sèttong informasi sè bâk matakerjhât. Kadhi ponapa dhâbuna? Nafaqa Hanzalah. Nafaqa Hanzalah. Nafaqa Hanzalah. Munafik Hanzalah. Munafik Hanzalah. Munafik Hanzalah. Bhâreng dhâbu ka'dinto Sayyidina Abu Bakar langsung takerjhât. Iyâ, ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto jhubâ'. Ma' bâdâ sèttong sahabat sè ngako abâ'na ka'dinto monafik, akhèrra èparèksanè sareng Sayyidina Abu Bakar. Aponapa ajunan ka'dinto Sayyidina Hanzalah? Ajunan ka'dinto sahabat, ajunan ka'dinto orèng bhâghus, aponapa ajunan ka'dinto ma' ngako ajunan monafik? Èjâwâb sareng Sayyidina Hanzalah. Abdhina Sayyidina Abu Bakar, nalèkana tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana alèngghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, ka'anna ra'yu ainin. Saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto paddhâng è adâ'na mata. Khusu' abdhina. Khusu' abdhina. Sampè' dhâri sakèng khusu'na abdhina sampè' maneteskan air mata. Nangès abdhina. Tapè aponapa abdhina Sayyidina Abu Bakar? Nalèkana abdhina palèman ka compo', abâli ka compo', abdhina tapangghi bân ana', tapangghi bân binè. Abdhina sè ghellâ' khusu' pas ta' khusu' polè. Abdhina sè ghellâ' nangès pas ta' nangès polè. Jhâ' sakèng bahasa samangkèn, jantuku larwana, kembali ke laptop. Arèstat polè, ro, Ka'. Dhâri khusu' pas ta' khusu'. Akhèrra ca'èpon Sayyidina Abu Bakar, "Èngghi mon saka'dinto, torè bhâi acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi, marèksanè langsung ka Ghustè Kanjeng Nabi." Èngghi ngèrèng. Berangkat acabis ka Ghustè Kanjeng Nabi. Tapangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Nalèkana tapangghi, Sayyidina Hanzalah ka'dinto mator sami sareng sè mator ghellâ'. Pagghun bu-dhâbuna, "Munafik abdhina Nabi. Munafik abdhina Nabi. Munafik abdhina Nabi." Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Anapa, mèya?" "Abdhina Nabi nalèkana tapangghi sareng ajunan, alèngghi sareng ajunan, nalèkana ajunan ka'dinto aparèng sèttong paèmodhân tentang naraka bân sowarghâ, saakan-akan naraka bân sowarghâ ka'dinto cè' paddhângnga è adâ'na mata. Khusu' abdhina Nabi, nangès abdhina. Tapè aponapa, Nabi? Nalèkana abdhina palèman ka compo', tapangghi bân ana', tapangghi bân binè, sè ghellâ' khusu', sè ghellâ' nangès, pas ta' nangès polè abdhina. Sè ghellâ' khusu', pas ta' khusu' polè abdhina." Akhèrra èjâwâb sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa dhâbuna? "Walladzi nafsi biyadihi, law tadumuna 'ala ma takununa 'indi wa fi dzikri, lasafahatkumul malaikatu 'ala furusyikum wa fi turuqikum." Demi Allah, seandainya ajunan ka'dinto Sayyidina Abu Bakar, ajunan ka'dinto Sayyidina Hanzalah, husu'na neng è compo'an sami sareng husu'na nalèkana tapangghi sareng dân kaulâ, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lasafahatkumul malaikatu 'ala furusyikum wa fi turuqikum." Ajunan bhâkal asalaman bân malaèkat, malaèkat bhâkal asalaman sareng ajunan. È attas katèdungan, asalaman bân malaèkat. È long-lorong, asalaman bân malaèkat. Pas adhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Tèghâl, sa'ah, sa'ah, sa'ah." Salasan sampè' tello kalè, "Tèghâl, nang-tennang. Biyasa nga' ghânèka pon. Jhâ' ru-kaburu, padâ bân empèyan. Jhâ' entar kan-akan nafal kadâ'. Pangajiyân ghâllu. Nang-tennang, nang-tennang. Tèghâl, sa'ah, nang-tennang. Jhâ' ru-kaburu." Lah nèka, tèghâl biyasa pon. Mangkèn husu' dhâggi' ta' husu', dhâbuna Ghustè Kanjeng. Mangkèn ta' husu', dhâggi' husu'. Biyasa pon. Lah nèka para rabu. Samangkèn kaulâ ajunan akompol è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat. Tojjhuna ponapa? Sami sareng Sayyidina Abu Bakar. Sami sareng Sayyidina Hanzalah. Nalèkana acabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, niyatta ponapa? Sobung laèn, angèng niyat ngecces. Niyat nambâ dâjâ, niyat nambâ setrum. Ka pasèra? Ghuru-ghuru kaulâ ajunan, terutama ka ghuru-ghuru na' poto kaulâ ajunan. Ma'lè andi' setrum sè kowat, sambungan sè kowat, eccèsan sè kowat, sehingga kaulâ ajunan, na' poto kaulâ ajunan bhâkal dhâddhiyâ na' poto sè salamet dhunnya akhèrat. Bhâkal dhâddhiyâ na' poto sè bhunga dhunnya akhèrat. Amin. Karna ta' langkong, dân kaulâ ollè mator èngghi, ollè mator. Pak, Bu, bâdâ tello' golongan sè harus panjhennengngan ka'dinto hormat luar biasa, bân bâdâ tello' golongan sè harus panjhennengngan ka'dinto jungjung. Kodhu pabhunga. Bilâ tello' golongan ka'dinto èpabhunga, maka kaodi'na panjhennengngan bân na' potona bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat. Pasèra? Tung, rèng seppo duwâ'. Sènga' ngastètè, jhâ' lang-cangkolang ka rèng seppo duwâ'. Bilâ abâ' ka'dinto para rabu ngormat cè' ngormaddhâ ka rèng seppo duwâ', mabhunga cè' mabhungana ka rèng seppo duwâ', jhâ' kabâtèr, tapottra empèyan bhâkal mabhunga ka empèyan. Ngastètè, ngastètè. Duwâ', pasèra? Mattowa duwâ'. Apa ma' mattowa kè, jhâ' rèng mattowa ta' noro' alahèrraghi kè? Sè kapolong tèdung ro sapa? Mattowa nèka kan bâdâ singkatna. Onèng ka singkatna empèyan? Mattowa nèka bâdâ singkatna. Madhurâ nèka luar biasa, bâdâ singkatna kabbhi. Mattowa nèka bâdâ singkatna. Napa? Pahormat papadâ bân rèng towa. Mattowa, pahormat papadâ bân rèng towa. Mon ka rèng towa hormat, makè ka mattowa kodhu hormat. Mon ka rèng towa aparèng, makè ka mattowa kodhu aparèng. Jhâ' rè'-cerrè'. Binè' ancengngeng. Halo. Awa. Jhâ' dâ'-bâdâ'âghi antara rèng towa bân mattowa. Padâ-padâ rèng towa. Èngghi. Padâ singkatna kabbhi. Dhâddhi mon ka rèng towa hormat, ka makè ka mattowa kodhu padâ hormat. Kan bâdâ singkatna, rèng Madhurâ nèka lebur, Pak. Bâdâ singkatna kabbhi, padâ bân tongket, ro. Tongket, ètongtong pas ètekket. Kan iyâ. Iyâ kan, padâ bân ana', bâdâ ana' sèrèyang, bâdâ ana' bungso. Bungso rè kan bâdâ singkatna, ta' mèlo ka bung-kembungnga, iyâ rowa la. Jhâ' terrossaghi, rosak pangajiyân. Èngghi. Lah nèka para rabu. Dhâddhi mon ka rèng towa hormat, makè ka mattowa hormat. Nèka duwâ'. Sè terakhir pasèra? Ghuruna. Sènga' pangastètè, jhâ' lang-cangkolang ka ghuru. Jhâ' ngal-bângal ka ghuru, karna ghuru ka'dinto para rabu yang mendidik kaulâ ajunan, yang membimbing kaulâ ajunan, mengajari kaulâ ajunan ka'dinto bagaimana kaulâ ajunan ka'dinto kenal kepada Allah, dekat dengan Allah. Ta' langkong. Bilâ orèng ka'dinto para rabu ta' kennal, bisa bhâi sè patot èhormat ta' èhormat. Èngghi ponapa bhunten? Èberri'na conto bi' ghulâ ghi, èberri'na conto. Ghulâ ri'-bâri'na marè mator ghulâ neng è daerah Manding. Seandainya sobung TV, seandainya sobung multimedia, sobung bagian YouTuber nga' nèka, Seandainya tadâ' HP, kaulâ ajunan ka'dinto nalèkana tapangghi sareng orèng yang seharusnya kita hormat, yang seharusnya kaulâ ajunan ka'dinto cè' hormatta ka orèng ka'dinto, jhâ' rèng ta' kennal, ta' ngaonèngè ka orèng ka'dinto, bilâ katemmo, ta' hormat, bun. Bilâ katemmo, ta' ngastètè, bun. Iyâ la padâ bân nèka, nah, empèyan mon ghi' ta' paham ka ghânèka. Padâ bân empèyan sè hadir ka pangajiân sèyang arè samangkèn. Empèyan marèksanè, sapa sè ngèssè'na pangajiân dhâggi'? Ra Aa. Oh, pottrana Kè Musli rowa? Iyâ. Sè bâghânteng rowa? Iyâ. Iyâ ghâllu, ra. Èngghi. Iyâ. Iyâ, ma' tao, bân? Iyâ, kennal ko', tao ko'. Bilâ tapangghi, nyaman. Interaksi saè, nyapa, èngghi. Saè, ra, alhamdulillah. Panjhennengngan saè, alhamdulillah. Iyâ, rèng kennal. Ketika bertemu, luar biasa. Coba mon pas ta' kennal. Sapa ngèssè'na dhâggi'? Ra Aa. Sapa Ra Aa? Ana'na sapa jârèya ma' towa ngèssè'na? Orèng dimma jârèya? Tapangghi dâpa' ka ka'dinto? Dâ' rèng nyapa, Ka'? Bisa ontong èpatoju' bâbâ. Tasalèp, Pa'. Tuan rumah pas ta' èdhântè'an, tuan rumana padâ ta' kennal. Dimma sè apidato? Padahal la ghellâ' sè dâpa'. Iyâ rèng ta' kennal. Èngghi ponapa bhunten? Èngghi. Oh, sami sareng kaulâ ajunan. Bilâ kaulâ ajunan ka'dinto para rabu tidak kenal kepada Allah, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè bân-srombân, ta' ngastètè. Tapè bilâ kennal ka Allah, dekat dengan Allah, maka kaulâ ajunan ka'dinto para rabu bhâkal dhâddhi orèng sè ngastètè, ta' bân-srombân, tako' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka lho pentingnga andi' pendidikan. Ini loh pentingnya berpendidikan. Ngajhi ka langghâr, ngajhi ka madrasah, asakola ka madrasah, mondhuk ka pasantrèn. Nèka. Karna nèka para rabu sè ngèbâ'â kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ dhâddhi orèng sè salamet. Mangkana sokkorè, tapottaran panjhennengngan ghi' endâ' ngajhi. Tapottaran panjhennengngan ghi' endâ' asakola ka madrasah, tapottaran panjhennengngan ghi' endâ' mondhuk ka pasantrèn nèka sokkor sè luar biasa. Karna mangkèn nèka tentunya jhâman jhân dâ' bingkèng bânnè jhân bhâghus, tapè jhâman jhân dâ' bingkèng jhân rosak. "Ma min amin illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Bâkto ka'dinto bân bâkto pergantian waktu, pergantian waktu, pergantian waktu, ka'dinto bânnè jhân bhâghus. Tapè apa? Jhân rosak. Bânnya'an sè marosakka daripada sè mabhendherra. È ka'dimma tempat sè saè, è ka'dimma tempat sè aman untuk akhir zaman, untuk na' poto kaulâ ajunan ma'lè dhâddhi orèng sè salamet? Sobung laèn, pasantrèn sareng lembaga-lembaga pendidikan. Bilâ ampon bâdâ è pasantrèn, bilâ ampon bâdâ neng lembaga pendidikan, insyaallah tapottaran panjhennengngan bhâkal dhâddhi tapottara sè saè. Enga' samangkèn ka'dinto bâdâ madrasah diniyah è daerah ka'dinto, maka ka'dinto para rabu sè bhâkal masalameddhâ ka na' poto kaulâ ajunan. Iyâ kodhu paksa'aghi, Ka'. Karna akhèr ampon zamanna. Na' poto ka'dinto bânnèyan bân lambâ', mon lambâ' mènta sakola dhibi', mènta mondhuk dhibi'. Bhender? Apa mon mangkèn kan kodhu paksa'aghi. Mon lambâ' mènta mondhuk dhibi', "Ghulâ mondhughâ, Pa', ghulâ mondhughâ, Bu." Sala mon lambâ' ka'dinto para rabu, tèghâ rèng seppo. Mon bilâ mamondhuk ana' ka'dinto, jhâ' rèng kadhâng bâdâ sè ta' èaterraghi. "Ya', bân mangkat. Arè sangona pacokop, yâ." Ènyangowi bherrâs, "Mangkat, bân. Mangkat, bân. Bân jhâ' andi' molè, yâ, Cong. Mon ta' kèng bâ'ân ollè èlmo sè barokah, mon ta' kèng bâ'ân sukses, buru bân ollè molè." Ghulâ marè, pon, pangalaman. Ghulâ lambâ' pernah palèman dâri Pondhuk Nurul Jadid. Ijazah èparèksanè bân rèng seppo. Mako' nyongngo' ijazana. Kalowar la ijazana, èngghi. Bi' ghulâ ètotobhi polana bhâsa Inggris ollè 2,5. Jhâ' ghellâ' makè bân padâ. Jhâ' rèng ghulâ ta' onèng sakalè mon ka bhâsa Inggris. Jhâ' rèng polana tolèsan bân bâca'na ta' pernah padâ. Tolèsanna A, bâca'na E. Oh, malarat. Akhèrra ghulâ palèman, èparèksanè bân rèng ta', nyongngo' ijazana. Tako' ghulâ, tako'. Arè mon pas èghighiri tolos rè. Akhèrra bi' ghulâ, "Nèka kèng jhâ' ghighiri, ghi." "Enjâ' ko' ta' aghighiri, jhâ' engko' bânnè rèng ghilâ," dhâbuna rèng seppo. Èbâghi bi' ghulâ. Ma' kènè' nilai rè. Ghulâ ta' onèng bhâsa Inggris, Bâ. Iyâ la, bân bi' engko' satèya tugassa. Endâ' bân èberri' tantangan bi' engko'. Èngghi ghellem. Kor jhâ' râ'-berrâ' tantanganna. Napa? Bân mangkat ka daerah Pare, ka daerah Kediri, bâdâ sè bâdâ kampong Inggris, enca'an. Rèng seppo padâ ta' onèng, ghun padâ tao enca'an. È dissa' bâdâ kampong Inggris, bâdâ parè è dissa', mangkat bân. Dhuli mangkat. Ya' bi' engko' èsangona. Ghulâ ghi' enga' bhâi, sangona ka ghulâ èberri' sajuta. Mangkat bân. Ya' sangona sajuta. Bân pendaftaranna jârèya. Bâ'ân jhâ' andi' molè kecuali kèng bân sukses. Tompes mon satèya. Akhèr ghulâ, jhâ' rèng ghulâ rèng lakè' ètangtang. Mangkat. Yâ, posak. Dâpa' ka terminal Sorbhâjâ, ghulâ ghi' enga' bhâi, para' èkala calo ghulâ. Dâpa' lastarè ka'dinto para rabu. Dân ghulâ pas tapangghi bân orèng sè ngaterraghi, dâpa' ka parè, ta' rèng pas katemmo bân tokang beca'. Tokang beca' ka'dinto para rabu, ta' rèng abhânta bhâsa Inggris. "Hello, sir, where will you go?" Abu, apa rè la. Jhâ' rèng abâ' ghun tao yes bân no. Ghulâ ngoca', "Saya pendatang baru di sini. Saya mau belajar bahasa Inggris, antarkan saya ke tempat kursusan yang paling nyaman, yang sedikit santrinya, yang sedikit muridnya." Èyaterraghi, pon, singkat cerita, ollè tello arè ghulâ ta' pernah. Sè laèn la pènter bhâsa Inggris, ghulâ ghun onèng yes bân no. Ongghu nèng. Akhèrra ghulâ nangis, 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 ghulâ mempunyai motivasi, dan ghulâ tapangghi bân orèng Karampenan. Bâdâ nyamana Abdul Hanan tapangghi bân rèng Kampena. Nèka para rabu sè ngajhâri. Lho nèka. Akhèrra marè ujian, sukses. Ollè 100, palèman ghulâ. Palèman, dâpa' ka roma langsung ngoca', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "How are you, sir?" Nyamana, "Entar kobing kok marè." Apa bhunten abdhina abuktèyaghina jhâ' rèng abdhina la marè pènter bhâsa Inggris. Mon samangkèn ajunan sè kala ka abdhina. Lha nèka para, anèka mon rèng seppo dhibi'. Mon mangkèn kodhu paksa'aghi. Kodhu paksa'aghi. Dhâddhi dâ' remma rèng seppo ka'dinto, kana' poto bânnè ghun andi' rassa nèser kana' poto, tapè kodhu andi' rassa èman. Bilâ èman para rabu, bilâ èpaksa'aghi sabâ' ka pesantren, bilâ èpaksa'aghi sabâ' ka lembaga-lembaga pendidikan, ghulâ yakin, jhâ' kobâtèr, na' poto panjhennengngan akan menjadi pelita, pelita, pelita penerang nalèkana dâpa' ka masyarakat suatu saat nanti. Karna neng è pesantren, sareng neng è lembaga pendidikan ka'dinto, bukan hanya ta'lim, bukan hanya ka'dinto para rabu pentransferan ilmu, tapi apa? Tarbiyah. Apa itu tarbiyah? Dididik sampè' ka tèngka ghulina, diperbaiki akhlakka èpasèpa, tauhidda èpamantep. Kan molaè ghi' kellas sèttong ka'dinto para rabu kan luar biasa, èajhârin ilmu tauhid. Èngghi. Kan mon nabi sè kona, makè neng è langghâr-langghâr ka'dissa' kan sè èmaos kan luar biasa. Sifat sè wajib bagi Allah. Èmot panjhennengngan. Dâ' iyâ rowa. Wujud, qidam, baqa. Mukhalafatu lil hawadisi. Tarèya sareng. Qiyamuhu bi nafsihi. Wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Anèka molaè ghi' kènè' para rabu, tauhid èpamantep. Aponapa sabâb? Bilâ tauhid ka'dinto sèpa', bilâ akhlak ka'dinto sèpa', tarbiyana ka'dinto sèpa', ka'dinto jhâ' kobâtèr tapotran panjhennengngan bâdâ è ka'dimma bhâi bhâkal sekken. Aponapa sabâb? Tauhidda ampon sèpa'. Coba, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto 13 taon, loh, di kota Mekkah. Yang diperbaiki itu hanya memperbaiki tauhid. Sè mateppa' ka'dinto para rabu, sè èpateppa' ka'dinto ghun tauhid. Èpasekken tauhidda. Aponapa sabâb? Karna bilâ tauhid ka'dinto car-kalacèr, lobâr kabâdâ'ân. Andi' musibah sakonè', andi' masalah sakonè', Allah sè èsala'aghi. Padâ bân orèng, tauhid sè ta' matè sèpa', pas ghun ngoca' andhâ iyâ, ro. Andi' musibah sakonè', pas ngoca' andhâ iyâ, ro. Ko' ghi' korang apa? Usaha bi' engko' la èkabbhiyaghi. Mon dhâbuna kèyaè pakon maos shalawat, bi' engko' la èbâca kabbhi. Èsoro maca amalan, la èbâca kabbhi amalna. Èsoro entar ka rèya la èkatoro'. Èsoro bhâjâng tahajjud, la bhâjâng tahajjud. Malah kadhâng tang tahajjud tèghâ ta' ètemmo bi' tongan raka'atta. Mon ta' ètemmo bi' tongan raka'atta kan berarti ta' abhâjâng. Apa mon abhâjâng? Apa kan normal, orèng normal nèka para rabu kan enga' ka bi' tongan raka'atta, bhender? Èngghi, apa mon ta' apa, mon ngèdhâ, Ka'? Coba. Mara kok ghi' korang apa? Ini ka tauhid kok. Apa mon la tauhid mantep para rabu, tauhid sèpa'. Bâdâ è ka'dimma bhâi saè. Adhâghângnga neng masyarakat saè. Coba empèyan. Orèng sè palèng tauhid luar biasa nèka orèng Madhurâ. Tauhid sè luar biasa nèka orèng Madhurâ. Coba. È kamma nemmowa mon bânnè orèng Madhurâ sè ngècèr bensin è adâ'na pom bensin. Nemmonè empèyan. Enjâ' pon Habib Ja'far. Hanya orang Madura yang tauhidnya luar biasa. Kenapa? Di mana kalau bukan orang Madura sè ngècèr bensin è adâ'na pom bensin? Arè mon la tauhid sèpa'. Coba oddhiyaghi, tanya'aghi. Empèyan ma' ngècèr bensin è kanto. Empèyan ta' tako' jâ' rèng è adâ'na empèyan la bâdâ pom bensin. Mon empèyan kala saèng dâ' remma. Bâh, jâ' nya'-bânnya' bânta. Allah ta' adu'um lako, Allah adu'um rejekkè. Mon la sè nompa' sepèda macet è adâ'na engko' ta' kèra maso' ka pom bensin, yâ. Anèka mon rèng Madhurâ, Ka'. Mangkana rèng Madhurâ nèka mat-salamet. Anapa? Kal-cengkal, no. È dimma, è dimma nemmo mon bânnè rèng Madhurâ. Jâ' bâdâ tolèsan "Dilarang kencing di sini". Ngèrsèt. Ètegghur, sè tegghur sè nyala. Apa ma' kemmè kanto empèyan? Jâ' la bâdâ tolèsanna, "Dilarang kencing di sini." Kan di sini, engko' kan di sana. Ghulâ wah enga' carètana bâdâ orèng, rèng Madhurâ, kèng ghulâ ta' nyebbhut dhaèra, jâ' dâr bânnè dhaèra kanto. Ghulâ enga'. Bâdâ orèng nèka para rabu rèng Madhurâ alako ka Jakarta, sukses. Adhâghâng bessè. Sukses. Nalèkana sukses, iyâ pamangkaddhâ kan biyasa mon ghi' mangkaddhâ kan nompa' taksi. Nompa' taksi, nompa' bis. Palèmana jâ' rèng la sukses. Romana la rajâ sukses, kekayaannya luar biasa, na' potona luar biasa. Ta' rèng palèmana pas nompa'a pesawat. Akhèrra dâpa' ka pesawat bân pramugari, "Permisi, Bapak, boleh saya lihat tiketnya?" Huh, lagi lèngo'-cèngo' apa ini? "Mohon maaf, Bapak, saya di sini sebagai pramugari." "Sapa pramugari?" "Pramugari ini, Bapak, pelayan untuk melayani jenengan ketika penerbangan." Jâ' ghun pelayan lewat magawat. Wah, ko' è roma pembantu la andi' tello'an ta' gawat sakalè. Rèng Madhurâ dilawan. Akhèrra pas temmo toju' è adâ'. Toju' è adâ'. Ètegghur bân pramugari, "Bapak, mohon maaf, tempat duduknya Bapak bukan di depan." "Jâ' rèng ko' dâpa' kaadâ'. Engko' dâteng kaadâ'. Ma' pas engko' sè èator bi' bâ'na, jâ' rèng ko' sè mellè tiket. Bâ'na ta' ghun pembantu bâdâ è dinna'." "Mohon maaf, Bapak." Acekcok, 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 acekcok. Akhèrra pas katemmo padâ rèng Madhurâna. Ghulâ ghi' enga' bhâi carètana. Katemmo padâ bân rèng Madhurâna. "Mohon maaf, ada apa?" "Ini, Pak, saya seperti." "Orèng Madhurâ empèyan?" "Èngghi, ghulâ padâ Madhurâna." "Nyongngo' tiketta, nèka, nèka, nèka." "Jâ' rèng ghulâ la mellè tiket, pas engko' ta' mellè tiket. Jâ' ghun toju' paghi' èsoro ka budi." "Nèngkèn ghâllu, nyongngo' tiketta ghulâ." Ècengngo'. "Oh, empèyan jurusan ka Madhurâ, ghi?" "Èngghi." "Mon jurusan Madhurâ neng è budi, mon è adâ' entar ka Singapura." "Oh, saka'dinto, ghi?" "Èngghi." "Torè noro' ghulâ ka budi bhâi, bânnè kanto ka toju'na. Mon è adâ' tako' talambâs empèyan ka Singapura." "Oh, èngghi." Arèya, rèng Madhurâ dilawan. Lha nèka para rabu. Wah, Allahumma sholli ala Muhammad. Para' la, korang 15 menit. Apa karnaval? Ghellâ' roma kabhuru. Wah, drambina la dâteng ghi' buru. Sè abi kalambhi ru-biru ghi' buru lèbât. Lèngo'-congo'an malolo. Pola la ngabi' mon pentol. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Lha nèka para rabu, bilâ tauhidda luar biasa, bilâ keyakinanna luar biasa, insyaallah ghi' bhâkal saè. Mangkana sampè' ca'èpon Sayyidina Ali, "Man lam yakun indahu sunnatullah wa sunnatu rasulih wa sunnatu auliya'i, falaisa fi yadihi syai'un." Sapa-sapa orèng sè odi'in ka'dinto para rabu, è dâlem kaodi'in ka'dinto para rabu andi' sunnatullah, andi' sunnatu rasul, andi' sunnatu auliya, maka kaodi'na ka'dinto para rabu akan menjadi kehidupan yang bahagia. Tapè bilâ ta' andi' sè tello' ka'dinto para rabu, falaisa fi yadihi syai'un, kaodi'na ka'dinto samè sareng tidak mempunyai apa-apa, hampa hidup di dunia. Mangkana ghulâ matora, "Pak, Bu, dhigghâl empèyan torè makè mellas odi' bâdâ è alam dhunnya, torè pabhunga'a ghu'-lagghu' bân Allah. Torè patèngghi dârâjhât bân Allah. Dhigghâl, mon ghun musibah, padâ andi' musibah. Mon ghun sompek kalabân masalah, padâ andi' masalah. Odi' nèka jhâ' lakar masalah. Odi' è alam dhunnya nèka jhâ' lakar masalah. Mon terro ta' andi'â masalah, dhuli abâli. Dhâddhi, jhât kaodi'ân nèka masalah. Jadikan musibah itu sebagai sebuah kenikmatan. Bagaimana caranya? Memang semua orang itu yang ingin naik pangkat. Orèng ka'dinto mon terro tèngghi dârâjhât, jhât lakar èojhi kaadâ' bân Allah. Jhâ' rèng nèka nèng-kennengnga sowarghâ, Ka'. Bânnè kipas angin. Mon kipas angin ta' rèng noro' JJS. Tapè nèka sowarghâ para rabu, ujianna padâ berrâ'. Bhender. Ketika kita lulus dengan ujian itu, maka kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal naè' pangkat. Ya biyasa, jhân tèngghi pangkaddhâ jhân rajâ ujianna. Kan kellas sèttong ta' kèra padâ ujianna bân kellas duwâ'. Bhender? Kellas sèttong ghun tambâ'ân bân korangan, kellas duwâ' bâdâ kaliyan bân pembagian. Jhân berrâ' polè, kellas tello' jhân tèngghi polè. Kellas lèma' jhân tèngghiyân polè. Lulus kellas ennem, saè. Kèng ghi' bhâkal katemmo bân ujian polè. Anapa? Maso'a ka sanawiyah. Lulus dâri sanawiyah, maso'a polè ka ujian sè lebbi tèngghi. Napa? Aliyah. Marè S1, marè S1, S2, marè S2, S3, marè S3, almarhum. Apa jhân rajâ? Semakin tinggi derajat seseorang, maka akan semakin besar musibahnya. Sabar. Mangkana orèng nèka mon sabbhâr, badanun 'alal bala'i sabirun, mon sabbhâr, orèng ka'dinto mon sabbhâr narèma ka paparèngnga Allah, maka orèng ka'dinto faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah, akan mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat. Tèngghâl, mon ghun empèyan ta' patè bhunga odi' bâdâ è alam dhunnya, dârâ pabhunga'a ghu'-lagghu'. Bhunga neng è dhunnya nèka la'ibun wa lahwun, tangghung sandiwara, co-ngoco. Kan mangkana orèng-orèng dhimèn ka'dinto para rabu mon la siap sangona kan sè èpènta matè. Dâr dhuli adâpa', ya Allah, dâr dhuli adâpa'. Ta' pernah odi' bâdâ è alam dhunnya. Jhâ' lakar kennengnganna ujian. Mon mangkèn kan mènta matè bânnè kèng karna sangona la sèpa'. Napa? Putus cinta. Wah, mènta bunuh diri, ro. Kok di telepon napa? Bâdâ orèng èjhudhuwaghi, dâ' ma' ta' endâ', èjhudhuwaghi, èpaksa'aghi, dâ' ma' ta' endâ'. Sampè' ka sè lakè' pas ngoca', "Ragaku boleh kau miliki, tapi hatiku belum bisa kau miliki." Tapè ollè sataon ana'na temmo tello'an. Ya bânnè ta' endâ', iku ganggu jârèya. Èngghi. Coba panarèma ka paparèngnga Allah. Bilâ narèma ka paparèngnga Allah, bhâkal tèngghi pangkat, Ka'. Mangkana dhâbuna Kè Khalil As'ad Samsul Arifin, "Tidak akan sampai kepada tingkat kewalian orang itu kecuali orang itu bisa sabar menghadapi ujian ketika berada di dunia." Bilâ sabbhâr, bhâkal molja. Na' potona bhâkal molja. Tèngghâl, jhâ' porop kabhunga'an samangkèn, tapè dârâ pabhunga'a ghu'-lagghu' bân Allah. Lah, kadhi ponapa cara untuk mendapatkan kebahagiaan suatu saat nanti? Na' potona terro dhâddhi orèng molja, apolong neng sowarghâna Allah, kodhu andi' tello' kalakowan. Napa ka'dinto? Wa qila, dan ditanyakan kepada Sayyidina Ali, "Ma sunnatullah?" Apa ka'dinto kalakowan kabiyasaan Allah? Èjâwâb sareng Sayyidina Ali, qala, "Kitmanus sirri." Apa itu kitmanus sirri? Pintar-pintar dalam menyimpan rahasia. Dhâddhi orèng nèka, Ma', Bu, mon terro tèngghiyâ pangkat na' potona, mon terro dhâddhi orèng sè molja, salaèn sabâ' ka madrasah, salaèn sabâ' ka pesantren, panjhennengngan kodhu andi' tapa dhibi'. Napa carana? Palebur nyempenan rahasia. Binè'an sossa. Palebur nyempenan rahasia. Jhâ' bur-lebur mokka'an aèbbhâ orèng. Ghulâ sangat terhanyut, apa èngghi, luar biasa. Bâdâ film dâri Madhurâ ka'dissa', dâri daerah Bhângkalan, sè diperankan oleh Yus Muhammad ka'dissa'. Ka'dissa' para rabu bâdâ film Kecca' ka'dissa'. Kecca', sampèyan ngolatè coba. Bâdâ film Kecca'. Bâdâ orèng binè' kecca' ka ana'na orèng sehingga loppa ka ana'na dhibi'. Apa yang terjadi? Ternyata yang mendapatkan musibah bukan anaknya orang lain, tapi ana'na dhibi' sè ècapo' musibah. Mangkana ngastètè, Bu. Yu, yu. Embiyan jika ingin bersaing, ghulâ mator ghi, Bu, ghi, Bu, Bu. Kalian kalau ingin bersaing, panjhennengngan kalau ingin bersaing, bersainglah dengan orang yang berjalan, jangan pernah bersaing dengan orang yang berlari. Ingat, karena hidup itu semuanya tentang perjalanan, bukan tentang pelarian. Dhâddhi, Dhâddhi empèyan mon parappa'na ghi' tabu', mon parappa'na ghi' tabu' ngabâssaghi orèng, jhâjhâ malolo. Neng-neng, yu, neng-neng, neng-neng. Neng-neng. Wa hafidil lisan, neng-neng. Orèng nèka para rabu mon bisa nyimpen rahasia, sowarghâ ghu'-lagghu'. Sowarghâ. Dhâddhi la neng-neng, neng-neng. Mon ta' kèng bhânta sè ghus-bhâghus, la neng-neng. Dinah bâdâ apa-apa bhâi. Jhâ' rèng sè kadhâng abâ' terro jhâuwâ. Kanca dâteng ter-ngaterraghi. Bhender. Oh, abâ' la siap narèma, abâ' la siap ka'dinto para rabu untuk tidak membicarakan kekurangan orang lain, bisa menyimpan rahasia. Kanca temmo dâteng. Bâ'en tao apa? Ya, masa' bâ'en ta' tao? Iyâ, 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 sebelah, sebelah. Ya Allah. Aduh, lesso ngabâssaghi. Mangkana, dâri jhâuwâghina kabbhi, ko. Dâri jhâuwâghina. Dâri jhâuwâghina. Dhika la bisa. Empèyan mon andi' rahasia, jhâ' palebur acarèta'an ka rèng laèn, ma'lè bi' orèng ta' èpakaluwaraghi rahasiana. Empèyan mon andi' rahasia, tempat teraman dan tempat ternyaman untuk kita curhat itu hanya kepada Allah. Curhat empèyan ka Allah. Empèyan mon andi' masalah, jhâ' bu-lebur acarèta'an ka orèng. Èngghi mon orèng bisa sekken ajâgâ rahasiana kaulâ ajunan. Èngghi mon parappa'na lebur bisa sekken ajâgâ rahasiana kaulâ ajunan. Jhâ' rèng sè kadhâng para rabu, molaè kadhung bâji', Allah, èomommaghi dâpa' sè dhisa. Bhender. Dhâddhi, empèyan mon acurhat andi' masalah, sebesar apapun masalah itu, illa wa ja'altu lahu makhraja, bhâkal èberri'na jhâlân kalowar bân Allah. Bagaimana caranya? Mator ka Allah. Jhâ' dus-todus. La mator, "Ya Allah, abdhina kèng cè' berrâ'ân, ya Allah. Otang apo'-tompo', ya Allah. Arisen marè èdukonnaghi ta' ghellem ngennèng, ya Allah. Ngabâssaghi rèng laèn, sepèdana la tè-ghântèyan, ya Allah." Kalau kita itu ingin bisa menerima terhadap apa yang diberikan Allah, jangan terlalu melihat ke atas. Jhâ' bu-lebur ngabâsân ka attas, atolè ka sè bâbâ'ân. Empèyan mon ta' andi' sepèda, sokkorè kor ghi' la andi' sepèda èngkal. Empèyan ta' andi' sepèda èngkal, sokkorè ghi' bisa ajhâlân. Kadhâng para rabu, makè la bisa ajhâlân, kèng mon èsotok ro kan padâ ta' nyaman. Artinya apa? Sudahlah, Allah itu pasti akan memberikan yang terbaik, bukan apa yang menurut kita baik. Syukuri apa yang ada, jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Dinah, sabbhâr. Èngghi, Bu, ghi? Bisa menyimpan rahasia. Empèyan mon andi' masalah, mator ka Allah. Karena Allah itu penyimpan rahasia. Dhâddhi, abâ' mon bisa nyimpenan rahasiana orèng, maka sareng Allah ka'dinto bhâkal èangka'a dârâjhâddhâ dâpa' ka dârâjhât sè palèng tèngghi, na' potona bhâkal èpamoljâ'â bâdâ è ka'dimma bhâi. Pon, terakhir, paham, Bu? Malem rè la. Apa kol 3? Apa? Kol 3. Si, è budi, tambâi kè. Ustad rè ganggu. Ama cora' la tadâ' kabbhi ta. Èpakarè kolè'. È budi nyaman, tambâi kè. Ghulâ padâ bân supporter. Lanjut. Ta' tao sè amaèn ngap-ngap. Allah, kèng ghulâ lebur ngèssè'è kanto. Èlang makè sompek, èlang. Tapangghi bân panjhennengngan ka'dinto luar biasa. Ghulâ yakin tempat ka'dinto tempat barokah. Ghulâ yakin tempat ka'dinto tempat barokah. Kèng ghulâ bâdâ sè patora, bilâ ka'dinto tempat sè barokah, tempat ghâbây kaulâ ajunan ka'dinto semakin dekat kepada Allah, ghulâ matora, jhâ' la salaè. Jhâ' la salaè, tako' rajâ tolana. Bilâ rajâ barokana, pastè rajâ tolana. Torè dukung bhâi, dukung bhâi, dukung bhâi. Jhâ' la nyala, jhâ' la nyala. Aponapa para rabu? Karna tempat bilâ bâdâ madrasah, tempat bilâ bâdâ tempat sè èajhârin untuk nyarè èlmo, ka'dinto tempat sè barokah. Sè ajâgâ pasèra? Allah. Dhâddhi ngastètè, pajhât ngastètèna. Ngastètè. Ngastètè. Pon, terakhir, paham, Bu? La jhâ' ghi' tabâr polè. Enjâ', bukan laki-laki murahan. Ghulâ lembur. Kan madrasah diniyah kan to, èngghi? Èngghi, lembur. Ghulâ lembur, jhâ' na'-kana' kènè'-kènè' kabbhi. Oh, lembur. Pokon ghulâ messenna sèttong, messenna sèttong. Pak, Bu, ghulâ messenna sèttong. Malar moghâ tapottaran biyan ka'dinto ghu'-lagghu' nalèkana dâpa' ka masyarakat, dârâ tapangghiyâ sareng jhudhu sè ka'dimma jhudhun ka'dinto bisa meneruskan perjuangan sè bâdâ ka'dinto. Mendukung ka parjuwanganna tapottaran panjhennengngan. Amin. Tèghâl, jhâ' ndiru kabhuru. Jhâ' ndiru kabhuru. Jhâ' kor la bâdâ apa ètarèma. Terutama rèng towa binè', Bu, ngastètè. Jhâ' di pas ru-kabhuru, kor la bâdâ sè nyambi mobil, wah, ètarèma la. La, la, tako' ghun bhâghus dâ'-adâ'ân sossa dâ' budina. Mangkèn anu, la sèra bhâi sè penting bhâghus, makè ustad patèrès. Abâ patèrès, Ka'. Jâ', matèrès. Jâ', wah, rejekkè nèka pacan sè kaduwâ ghu'-lagghu'. Sampèyan ta' ollè palang-ngalangè, yâ. La, la, la. Ngakan apa bân mon apolong bân no? Padâ ta' èpangghi. Kadhâng sè soghi, ro, iyâ mon pèlak ka bâ'-abâ'ân. Jâ' sampèyan mon sè sakè', sampèyan mon sakè' bânnè sè soghi sè nolongè, sè mèskèn. Bhender. Sè pèlak ka sampèyan sè mèskèn, sè pèlak ka sampèyan sè mèskèn, sè ngèlaè sampèyan ghu'-lagghu' sè mèskèn, sè soghi ghun abiayaè. Iyâ, mon enga' jâ' kadhâng mon molè 2 taon sakalèyan. Pas ghun lèbât WA, ro, "Kami keluarga besar Ahmad Sa'dud Daroin mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, terkirim ke semua kontak, makè mattowana èkèrèmè." La ta' mèlo. La tadâ', kerrong polè. Bhender. Èngghi, la sèra bhâi sè penting orèng bhâghus. Ampon jhâ' ndiru kabhuru kadâ'. Jangan terlena dengan sesuatu yang apa, ya, anu, dina, nang-tennang. Sè penting bisa dukung ke perjuangan. Pon, terakhir, paham, Bu? La, jhâ' ghi' bâr-tabârân. Malem rè la. Entar ghi' bisa tapangghi polè bhâi. Èngghi, entar ghi' lanjhâng omor kabbhi. Panjhennengngan sadhâjâ sè hadir sareng Allah, entar ghi' pasèhadhâ kabbhi. Entar ghi' pasèhadhâ, sè andi' kasossa'an entar èpabhunga'a bân Allah. Panjhennengngan sè adukung ka ka'dinto tempat, malar moghâ sareng Allah èjâgâ'â. Sè andi' kasossa'an, sè songkan, entar èpasèhadhâ bân Allah. Bân sadhâjâ sè hadir ta' èdhikanna, kecuali kèng bâdâ jaminan husnul khatimah. Husnul khatimah. Pon, terakhir. Kadhi ponapa, para rabu, salaèn sambhungan sè kodhu èpatajhem neng akhèr zaman? Na' poto kaulâ ajunan ka'dinto mon terro dhâddhi orèng sè saè, molja è dhunnya, molja neng akhèrat, salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat, bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto, kaulâ ajunan kodhu palebur al-mudaratu bainan nas. Apa itu al-mudaratu bainan nas? Lebur mabhunga ka orèng laèn. Nanem kabhâghusân ka orèng laèn. Bilâ bâdâ orèng bhuto, bâ'-abâ'ân kodhu menjadi garda terdepan. Karna bilâ abâ' nanem kabhâghusân ta' osa pènta, na' potona bhâkal èpamolja'a bân Allah. Na' potona bhâkal èpabhunga'a bân Allah. Coba oladhi. Aponapa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu luar biasa. Memberikan contoh kepada kita. Nabi Muhammad ka'dinto para rabu palèng senneng ka orèng fakir miskin. Lambâ' Nabi. Lambâ' Nabi. Sampè' bâdâ sèttong sifat dhâbuna Syekh Hasan Al-Basri, badlun nada. Apa badlun nada? Lambâ'. Aberri'â malolo, aberri'â malolo. Bân Nabi Muhammad nèka palèng sabbhâr, ihtimalul adza 'anin nas. Bagaimana ihtimalul adza 'anin nas? Sabar di dalam menghadapi setiap apa yang menyakiti hati. Nèka para rabu. Dhâddhi, abâ' nèka bilâ nanem kabhâghusân ta' osa pènta, bhâkal èpabhâghus bân rèng laèn. Bân bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Mangkana sampèyan mon parappa'na bâdâ è attas, kènga'è lambâ' parappa'na bâdâ è bâbâ. Jhâ' pas kè'-nyakè'è orèng laèn, makè abhânta ro kodhu padâ jâgâ. Abâ' makè la andi'â, arghâi sè la andi'. Bhender. Makè abhânta ro jhâ' pas du'-leddhu' kapo. Amon pas abhânta du'-leddhu' kapo, sakè' makè èdingngaghi. Kan biyan, kan bâdâ kadhâng. Nèka, nèka, nèka. Nèka, enga' jari nèka kan bâdâ filosofina nèka, Ma'. Ma', bâdâ filosofina. Nèka jempol nèka dhin sèra, dhin para pejabat, biyan mon ngatorè kalèbun, bupati kan nèka. Ya, tandhâ lèngghi. Nèka dhin sèra. Jari telunjuk nèka dhin sèra. Rèng soghi. Rèng soghi rè bu-lèbun nojju'aghi. Bhâko sè dhisa, padhissa. Bâ'ân, bâ'ân, dâna, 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 padhissa. Anu, anu, pènter nyoro, ro, yu, pènter nyoro. Anèka sè palèng tèngghi kadhibi' è tengnga nèka dhin sèra. Ulama. Para masyayikh, ru-ghuru kaulâ ajunan nèka ulama. Mangkana dârâjhâddhâ palèng tèngghi di antara para sè laèn. Palèng tèngghi di antara sè laèn, palèng tèngghi. Lah nèka jari manis nèka dhin sèra, para pemuda. Makanya masa muda itu adalah masa yang paling manis dan sulit untuk dilupakan. Makanya cinta yang sulit untuk dilupakan itu adalah cinta pertama. Wa kam min manzilin ya'lafuhul fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Banyak tempat-tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga dia merantau ke mana-mana, tetapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap merindukan tempat pertama kali dia tinggal. Oke. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka, anèka, anèka dhin sèra, rèng binè'. Anèka, anèka, anèka dhin rèng binè'. Nèka aghâbây napa? Nèka kan ka sakabbhina lobâng maso'. Mangkana ngastètè, bâdâ duwâ' lobâng sè macalaka' ka rèng binè', lobâng attas bân lobâng bâbâ. Yâ masa' ghi' osa èjellasaghina. Ngastètè, ngastètè. Ngastètè. Mau kan? Ngastètè. Bilâ sè lakè' alako kalowar, pa' ngastètè, jâgâ abâ', ghi, Bu', ghi? Jâgâ abâ'. Kènè' sarèna botona. Iyâ, Pa', empèyan nalèkana panjhennengngan ka'dinto alakowa kalowar, kènga'è sè binè' lè', engko' mangkaddhâ kalowar. Ko' alakowa bâk jhâu, sènga' ko' ghun matora' ka bâ'en, sabâ sè karè salokè' jhâ' palandu'aghi ka orèng. Karna ta' langkong saporana, mangkèn bânnya' kajhâdhiyân, sè lakè' alako sè binè'. Kènè' sarèna botona. Mangkana para rabu sampè' bâdâ dhâbu, empèyan mon atokar jhâ' sampè' tampa'aghi adâ'na pottrana. Anapa? Bilâ ètampa'aghi adâ'na pottrana, pottrana bhâkal nèrowa ponapa sè èkalako sareng rèng seppona. Mangkana jhâ' mon atokar empèyan sè bhâghus jhâ' atokaran è adâ'na na' poto. Dâ' remma, maso' ka dâlem kamar. Jhâ' lè bâdâ remma, marè-marè. Jhâ' lè ghighirna marè-marè. Abâ jhâ' atokaran bâdâ è adâ'na ana', bilâ abâ' ka'dinto ta' nanem kabhâghusân ka na' poto, maka ana' ka'dinto ta' bhâkal nèro kalakowan pa-ponapa sè marè èkalako ka kaulâ ajunan. Tapè bilâ rèng seppo nanem kabhâghusân ka na' poto, jhâ' kobâtèr, pottrana ka'dinto akan melakukan apa yang dilakukan sareng rèng seppona. Bilâ rèng seppo nanem bhâghus, pottrana pagghun bhâghus. Tapè ngastètè, bilâ rèng seppo ka'dinto nanem sèttong kalakowan-kalakowan sè ta' patè saè, jhâ' arep na' potona bhâkal dhâddhi orèng sè saè. Bhâghus, palambâ'. Orèng nèka mon lambâ' pastè molja, palambâ', palambâ'. Mangkana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dâlem sèttong katarangan kan sampè' adhâbu, "Engko' rèna marè atapa, dhâri sakabbhina tapa. Tapè tadâ' tapa sè palèng luar biasa kecuali sèttong." Napa? Lambâ'. Sedekah. Sedekah nèka para rabu palèng tèngghi, jhâ'. Sedekah, lambâ'. Mènè pas mènta malolo, yu, lambâ'. Dhâddhi mon bâdâ orèng jhâ' kabâlâ tadâ' orèngnga. Kan kadhâng bâdâ orèng ta-mènta pas ngoca' ta' langkong sobung orèngnga. Padahal sè ngoca' ta' langkong sobung orèngnga teppa' ka tuan rumana. Bâdâ sè kadhâng sè bâk sara pas ghi' ètolèsè, èberri' label, "Mohon maaf tidak menerima pengemis dan pengamen." Eh, jhâ' ra-sara. Abâ' ghi' bhâkal bhuto ka orèng laèn, bhender? Èngghi, jhâ' ra-sara. Ayu, nanem kabhâghusân. Tèghâl makè nèng sakonè', sè pentèng samampuna bâ'-abâ'ân. Bilâ ta' mampu, nanem kabhâghusân sè laèn. Bhender? Èngghi nanem. Pon, nèka para rabu. Yang bisa saya sampaikan, nomor tello', nomor empa', mo-temmo ghilâ dâpa' polè. Malem nèka, pon. Panjhennengngan laèn posisi, ampon, la cora' ta' patè sabbhâr, jhâ' makè roko' la bâk mèrèng, pon. Laèn, pon, kabhuru, pon. Kabhuru. Kabhuru. Kèng dhâr ghi' padâ lanjhâng omor kabbhi. Ta-pottrana sè bâdâ è ka'dinto, malar moghâ dhâddhiyâ penerang-penerang dâpa' ka masyarakat. Amin. Malar moghâ ta-pottrana panjhennengngan sè bâdâ è ka'dinto dhâddhiyâ sèttong dhâ-tandhâ kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet ètajâ'â ghu'-lagghu' ka sowarghâna Allah. Apolong kabbhi ka sowarghâna Allah. Amin. Tarèma, Us. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal. Sekali lagi, Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Saka'dinto dhâri abdhina, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat, korang bân lebbina nyo'on pangapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.